Aji bi yate kiman jon para video sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam janai di ase. Aji bi kotha ekta para apni khan sob ke share kuribole mon jai ase. Aji moi laga topic tu sanctify yourself. Ami khan laga jibon te sanctify kuribo lagi ase, sapha rakhibo lagi ase, Isor laga vachan para kobole mon jai ase. Yate Joshua 3 verse 5 te koise, "And Joshua said to the people, 'Sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you,'" koise. Hallelujah. Joshua para Israel manu khan ke koa laga ase. Israel manu khan ke koise, "Apni khan sapha kuri rakhibi, kali Isor para apni khan laga jibon te asurit kam kuribo." Joshua para Israel manu khan ke koa nishina, aji ami khan laga jibon te bi Baba Isor para ami khan ke koi ase. Hallelujah. Ami khan kiman sapha rakhi ase, kiman sanctify kurina rakhi ase, kiman ami khan Isor laga khun para sapha kurina rakhi ase, kiman ami khan Isor laga icha te thik hoi ase, kiman Isor laga icha te ami khan jai ase, iman Isor laga plan tu jani jabo ase. Hallelujah. Iman Isor para apuni laga jibon te asurit kam kuribole ase. Praise the Lord. Isor laga miracles khan iman dikhi jabole ase. Isor laga revelation khan apni khan para jani jabole ase. Etu karne aji ami khan laga komjori chutu ekta para ami khan Isor laga blessing tu dikhibo napare. Hallelujah. Isor para blessing bishi rakhi di kena ase. Isor laga plan dangor ase. Hoile bi aji ami jun laga komjori chutu ekta para Isor laga plan tu success kuribo napare. Hallelujah. Isor plan dangor banai di ase. Hoile bi ami khan bujibo napare. Etu karne aji ami khan laga komjori chutu ekta para ami khan mountain tu par kuribo napari kena ase de. Mountain tu par kurile blessing tu pai jabole ase. Etu karne aji ami khan laga komjori tu chari dibole karne bishi important ase. Ami khan laga jibon tu sapha rakhibole karne bishi important ase. Ami khan, no one is perfect koise. Hallelujah. Etu karne manu khan sob laga jibon te komjori ekta ekta ase. Hoile bi ami khan koshish kura samay te, try kuri ase koa samay te, Jisur tate modot kuri dibole ase. Hallelujah. Try kura tu pap nai koise de. Hallelujah. Etu karne ami khan koshish kuribo lagi ase. Yate 1 Corinthians 3 verse 16 te koise, "Do you not know that you are the temple of God?" Hallelujah. Apuni najane naki, apuni tu Jisur laga girja ase, temple ase koi ase. "And that the Spirit of God dwells in you," koi ase lo. Apuni laga jibon te Isor laga atma tu thaka tu apuni najane naki? Isor laga vachan te kobole mon jai ase. Kile Isor laga ghor tu sapha ase, Isor laga atma tu sapha ase. Etu karne apni khan na letera kuri nidibi, apni khan na sapha kuri kena thakibi de. Isor laga vachan te kobole mon jai ase. Hallelujah. Kile Isor tu holy ase. Etu karne tai sapha jaga te thakibo etu. Praise the Lord. Ami ketia sapha rakhibo, Isor para ami khan laga jibon te ahi jabole ase ba. Ketia Isor ami khan laga jibon te ahi jabo, ami khan Isor laga miracles khan ami khan dikhi jabole ase. Praise the Lord. Yate 2 Chronicles te ekbar jabo. 2 Chronicles 17 verse 17 te ekbar saishe koile tu enika pai jabo. "Therefore, come out from among them and be separate, says the Lord. Do not touch what is unclean, and I will receive you," koise. Hallelujah. Kun tu apuni laga komjori ase, etu para ulai jabi kobole mon jai ase. Hallelujah. Apuni kun tu komjori dhuri kena ase, etu para chari dibi kobole mon jai ase. "And be separate, says the Lord." Etu para dur hoi jabi de, separate kuri jabi. Isor laga vachan te kobole mon jai ase. "Do not touch what is unclean." Kun tu biya ase, kun tu unclean ase, tate nuchubi. Isor laga icha nathaka ki ase, tate najabi, nukhubi, nasabi. Isor laga vachan te kobole mon jai ase. Aji manu bishi phone para bi ami khan letera hobo de de, ami khan laga jibon te. Hallelujah. Secret sin. Hallelujah. Moi etu kobole mon jai ase de. Manu para tu pap kura tu nidikhi, hoile bi phone para bishi manu letera banai de de. Phone para bhal banai de, phone para letera kuri de. Hallelujah. Ami khan etu karne hushar para, phone bi hushar para cholabole karne bishi important ase. "And I will receive you," koise last te. Hallelujah. Ketia ami khan laga jibon te sapha thakibo, ami khan Jisu para receive kuribo koise. Hallelujah. Kiman bi bhal laga kotha ase. Hallelujah. Etu karne aji Isor para apuni ke receive kuribole mon jai ase de. Yate aru last verse ekta kuri dibo. Isaiah 1 verse 16 te koise. Isaiah 1 verse 16 te koise, "Wash yourself, make yourself clean. Put away the evil of your doings from before my eyes," koise. Hallelujah. Apni khan nijor sapha thakibi ho. Wash kuribi, clean kuribi. Aru kuntu biya kuri thakise, itu pura dur hoi jabi, nukura hoi jabi. Isor laga suku pura dur hoi jabo dibi koise to. Hallelujah. Kuntu biya ase, Isor laga suku pura dur hoi jabo dibi koise to. Etu karne aji apni laga khumjuri to apni nijor pura naparibo. Hoilebi Isor ke takat mangibi, Isor apni duijon pura pari thakibole ase de. Hallelujah. Aru apni laga pap tu eku pura bi sapha kuribo naparibo. Hoilebi Jisu laga khun pura hi ami khan laga pap tu sapha kuribo paribo ase. Etu karne victory in the blood of Jesus koise. Hallelujah. Isor laga khun te victory ase. Etu karne aji Isor laga khun pura ami khan laga jiban tu sanctify kuribo lagi ase. Sapha kuribo lagi ase. Etu hoise koile tu ami khan laga jiban te hodai ami khan sapha kurina jai ase koa samay te ami khan Isor laga plan tu jani jani jabole ase de. Isor laga plan ki ase, ami khan buji jabole ase. Hallelujah. Etu karne aji ami khan Isor laga kotha te thik thakibo lagi ase de. Hallelujah. Isor laga wachan kiman ami khan laga jiban te rakhi ase, iman sapha hoi jabole ase de. Hallelujah. Kile Isor laga khun pura ami khan ke sapha kuri dibo. Isor laga wachan pura ami khan ke bujai dibo ase. Praise the Lord. Etu karne ahibi, ami apni khan karne pray kuri dibole mon jai ase. Nijor nijor laga khumjuri ki ase, manu pura nokoile bi apni pura bhal pura jani kena ase. Etu karne aji Isor pura apni laga khumjuri toh surrender kuri dibole mon jai ase. Praise the Lord. Apni laga khumjuri toh Isor pura submit kuri dibole mon jai ase. Etu karne ahibi, apni khan sob suku bon kuribo, moi pray kuri dibo. Aji manu bishi kunuba request ahi kena ase, healing karne bi request ahi kena ase de. Etu karne aji rati healing karne bi moi pray kuri dibo. Apni khan biswas kuribi, kiman jon bimar dukh pai kena ase, apni khan karne bi pray kuri dibo. Aru bi nijor laga khumjuri Isor ke submit kuri dibi. Apni laga khumjuri tu hi Isor laga cross te rakhi di ase koa samay te Isor pura forgive dibole ase de. Apni laga bimar bi changai hoi jabole ase de. Manu ke forgive dibo napara tu bi ketia di dibo na, apni laga jiban te changai hoi jabole ase de. Hallelujah. Apni laga pap pura apni laga jiban te bandi ase koa. Etu karne ami Isor ke ami eke logot prarthana kuribo de. Hallelujah. Isor, apni ke dhanyabad di ase de. Aji bi etu homai bhal dia karne Isor apni ke dhanyabad di ase. Aji bi ami khan apni laga wachan pura ki shikai di ase. Ami khan sapha rakhibo laga. Ami khan, oh, hallelujah, thik rasta te birabo laga kuntu ami khan ke kuntu shikai di ase. Ami khan kuntu, oh, khumjuri chari dibole kuntu apni laga wachan pura shikai di ase. Hallelujah. Ami khan huni kena narakhibo hoilebi, ami khan laga jiban te palan kurina ja laga jiban ekta ekta hobo dibi de, koina Jisu laga naam te pray kuri ase. Ami khan laga khumjuri sob Jisu, apni laga cross usor te ani di ase de. Hallelujah. Manu ke maaf dibo napara laga, oh, manu ke suku chula, misa koa laga, etu khan sob Isor, apni laga cross usor te ani di ase de. Hallelujah. Yate kiman jon backbone te kiman jon pain ase, kuntu dukh pai ase backbone te, Isor laga naam te healing mangi di ase de. Shat, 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 hallelujah. Kiman jon ghao mangso te dukh pai kena bohi ase, Isor laga naam te healing mangi di ase de. Isor laga atma release kuri di ase. Apni laga atma para chubi de, koina Isor laga naam te pray kuri ase. Etu kiman jon para etu video sai ase, Isor, apni para chubi de, hallelujah. Isor laga naam te pray kuri di ase. Isor, apni laga khun para he tai khan laga jiban te sapha kuri dibi de, sanctify kuri dibi de, koina Isor laga naam te pray kuri ase. Isor, apni ke dhanyabad di ase. Aji rati bi Isor, oh, apni laga bacha khan, oh, mili kena Isor, apni laga naam mahima kuribo karne, etu homai bhal dia karne, Isor, apni ke dhanyabad di ase de. Apni khan ke ashish kuri dia karne, dhanyabad di kena Isor laga naam te, jiban time sob Isor apni laga hath te rakhi di kena, Isor laga naam te pray kuri ase. Amen. God bless you.